Cześć, witam Was. Dzisiaj czas na recenzję mojego robota sprzątającego, czyli Roomby. Zawsze jak gadam o sprzątaniu, to jestem w bluzie, więc niech tradycji stanie się zadość i perfekcyjna pani domu sprząta dalej w dresie. Używam mojej Roomby od 2 miesięcy, mniej więcej raz, 2 razy dziennie. Zaraz Wam wytłumaczę, dlaczego czasami 2 razy dziennie. Jestem z niej naprawdę bardzo zadowolona. Uważam, że to jest jeden z lepszych zakupów ostatnich miesięcy, ale chciałabym Wam powiedzieć kilka plusów, ale też najważniejsze minusów. Czy warto kupować, dla kogo, co uważam, że może dla niektórych osób być minusem i dlaczego na przykład niektóre osoby warto, żeby zainwestowały w tą Roombę trochę więcej, bo może ta, którą ja mam, nie spełnić ich oczekiwań. Także zapraszam Was do recenzji. Oczywiście najważniejsze przed zakupem to zastanowienie się, czego tak naprawdę od takiego odkurzacza oczekujemy. Dla mnie najważniejsze było to, żebym mogła wyjść i żeby on posprzątał mi mieszkanie w momencie, kiedy mnie nie ma, bądź żeby pokoje niektóre się sprzątały w momencie, kiedy na przykład bawię się z Antkiem. U nas głównym problemem było to, że Antek jest mega spokojnym dzieckiem, ale nigdy Wam nie nagrałam tego, co się dzieje w momencie, kiedy włącza się odkurzacz. Po prostu ryk, jaki jest z jego strony, to się nie nazywa płaczem. Myślę, że to jest porównywalne do obdzierania kogoś ze skóry, dlatego to było dla mnie bardzo istotne, żeby to się działo w momencie, kiedy nas na przykład nie ma w domu. Zależało mi też na tym, żeby odkurzacz miał funkcję tej wirtualnej ściany, żebym mogła przedzielić jakąś część pomieszczenia, bądź pomieszczenia, które nie mają drzwi między sobą, żebym mogła oddzielić i na przykład, żeby przedpokój mógł być wysprzątany po prostu oddzielnie. Ważnym elementem tej recenzji jest też to, żeby podkreślić, że my nie mamy w domu dywanów, znaczy mamy jeden dywan, ale my nie mamy wykładzin, nie mamy schodów, ani nie mamy w domu zwierząt, także to też są ważne elementy, dlaczego zdecydowaliśmy się na przykład na najtańszy model, a nie na model, który na przykład ma bardziej zaawansowane szczotki, które zbierają sierść. U nas po prostu nie było sensu inwestować w to, ponieważ nie mamy sierści zwierząt, bo nie mamy zwierząt. Koszt takich urządzeń waha się mniej więcej od 1200 do 4-5 tysięcy, także przedział mamy dość duży. My za nasz model zapłaciliśmy, jak dobrze pamiętam, około 1490 zł, 1590 jakoś tak, ponieważ miał właśnie tą możliwość postawienia wirtualnej ściany. Warto pamiętać, że mimo, że kosztuje to krocie i nie będę ukrywać, że to jest bardzo duże jak na odkurzacz, to jest tylko odkurzacz, to jest tylko sprzęt, dlatego mogą mu się trafić pewne wpadki. Dla mnie to jest oczywiste, ale warto też o tym powiedzieć, bo zauważyłam, że w recenzjach bardzo często ludzie o tym nie mówią i myślę, że niektóre osoby mogą być potem zawiedzone tym, co kupiły. Zacznę od tego, co wiedziałam już przed kupieniem tego odkurzacza i zgadzam się i podpisuję się 2 rękami pod tym. Zdecydowanie szybciej, nie lepiej, bo lepiej sprząta niezależnie od tego, jakby podzielimy przestrzeń do czyszczenia, ale zdecydowanie szybciej czyści w momencie, kiedy podzielimy mu przestrzeń na mniejsze pomieszczenia. Jeżeli otworzymy wszędzie drzwi i puścimy akurat mówię o konkretnym tym modelu, który my posiadamy, no to jest model, który zeskanuje całe pomieszczenie i na pewno wysprząta każdy okruszek, który gdziekolwiek leży, ale jest to model, który tak naprawdę w jakimś stopniu odbija się od ścian. Oczywiście nie odbije się i nie odjedzie pod kątem 90 stopni, nie będzie przejeżdżał przez dane miejsce 100 razy, a przez jakieś nie przejedzie ani razu. Oczywiście model ten ma wbudowany jakąś mapę tego, jak sobie zaczyna sprzątać, skanuje mieszkanie, więc posprząta nam wszystko, ale widziałam, że droższe modele mają taką funkcję, że skanują pomieszczenie i jadą jakby zygzakiem od razu, a ten ma właśnie funkcję takiego odbijania się i przejeżdżania. Te droższe modele w momencie, kiedy skanują i jadą po prostu sobie takim zygzakiem, sprzątają jakąś część, wjadą do następnego pokoju, po prostu posprzątają go i wyjeżdżają bez problemu. Tu się pojawia taki problem, że w momencie, kiedy on się odbije i na przykład po przekątnej wjedzie do jakiegoś pokoju, nie zawsze wysprząta sobie go do końca, a już wyjeżdżając, jakby wiecie, odbijając się od powierzchni, wyjedzie tymi drzwiami i on gdzieś w tym swoim komputerku ma zapamiętane, że do jakiejś części tego pokoju nie posprzątał, ale nie umie się tak jakby obrócić i nakierunkować na te drzwi, więc jakby bardzo długo czasami trwa, zanim on z powrotem sobie trafi i dojedzie posprzątać to, co tam nie dosprzątał jeszcze w pokoju. Dlatego zdecydowanie bardziej preferuję funkcję po prostu odkładania go do pokoju, zamknięcia drzwi. Mniej więcej taki 15-metrowy pokój sprząta od 8 do mniej więcej 15 w bardzo jakby zabrudzonej powierzchni 20 minut. Tak naprawdę czas sprzątania bardzo zależy od tego, jak mamy zabrudzoną powierzchnię.
powierzchnię. I mimo, że on u nas sprząta codziennie, to zauważyłam, że na przykład są dni, w których wrócimy z placu zabaw, na przykład mamy więcej piasku, no i oczywiste jest to, że on w tych miejscach musi się zatrzymać i wtedy ma taką funkcję jakby zwiększonego brudu w danej powierzchni, on się wtedy zatrzymuje i bardzo dokładnie powoli sprząta w danym miejscu, tak jakby dookoła obraca się tego brudu, co powoduje oczywiście to, że ten czas sprzątania się wydłuża. I ktoś powie, że jak co 15 minut jeden pokój, ja 15 minut posprzątam czasami całe mieszkanie. Tak, i tu byłam zdziwiona, że czasami to trwa tak długo, ale patrząc na rezultat jaki jest, uważam, że warto odczekać, ponieważ odkurzaczem nigdy tak dokładnie nie odkurzyłam. Większość odkurzaczy ma gdzieś wylot, jakby wydmuch powietrza i w momencie, kiedy odkurzamy, to nawet możemy nie wiedzieć, że tyłem odkurzacza jakieś śmieci sobie zawiewamy na tą odkurzoną powierzchnię. Tutaj tak naprawdę w momencie, kiedy on sobie odkurzy, bo on ma tą całą jakby system ssący od dołu, przejeżdża mieszkanie do momentu, aż nie ma naprawdę żadnego paprochu. Powiem wam, że naprawdę nigdy nie miałam tak wysprzątanych podłóg. No oczywiście, jak sobie posprzątałam i potem umyłam podłogi, to okej, ale mi zależało też na tym, żeby po prostu w trakcie dnia puszczać go raz, 2 razy dziennie. Taki niestety mamy układ mieszkania, że trzeba to robić czasami nawet 2 razy dziennie i zauważyłam, że od kiedy mamy tego iRobota Roombę, nie muszę tak często ścierać kurzy, bo po prostu, wiecie, wszystko z podłogi jest na bieżąco jakby zgarniane, więc się nie unosi w powietrzu. Ja lepiej trochę śpię i to jest super, no bo właśnie ze względu na mniejszą ilość kurzu po prostu lepiej mi się śpi, także dla mnie same plusy. Dodatkowym plusem dla mnie okazało się to, że robot ma taką wysokość, że potrafi się zmieścić w szafki w kuchni i tam są miejsca, które ciężko było czasami nawet odkurzaczem jakby dojechać, a on sobie tam wjeżdża i bardzo dokładnie odkurza. Jedyny minus jest taki, że jedna szafka jest troszeczkę niżej położona, no i on bardzo często z rozpędem w nią wjeżdża i niestety już na górze pojawiły się dość mocne zarysowania, ale nie planuję tego sprzętu sprzedawać. Jeżeli będę zmieniać mieszkanie, to na pewno go wezmę ze sobą, także jakoś bardzo mi to nie przeszkadza. Raz dziennie włączam go i wychodzę po prostu na przykład na spacer i ten spacer trwa, nie wiem, godzinę, 2, no i on sobie tutaj mieszkanie sprząta przez około, myślę, 30-40 minut, jeździ sobie i wszystko bez problemu odkurza i potem po skończonej pracy, bądź jeżeli ma niedoładowaną baterię, on sobie sam podjeżdża, chociaż na nasze mieszkanie nie potrzebuje przerwy w trakcie sprzątania, tak to on sobie wraca i się doładowywuje, a jeżeli nie potrzebuje się doładować, to po skończonej pracy po prostu sobie podjeżdża na tą stację ładującą. Zdarzają się takie dni, że rano on przejedzie po całym mieszkaniu, jest posprzątany, a po południu albo wieczorem widzę, że jednak ta podłoga nie jest za czysta i wtedy go włączam i niestety nie ma takiej funkcji, wiecie, szybko posprzątaj, czy tam możesz posprzątać niedokładnie, ale zgarnij ogólnie, jutro rano wysprzątasz wszystko, ale żeby nie było tego teraz na podłodze. Puszczam go i powiem wam, że on tak po chwili przejazdu zgarnie mniej więcej 70-80% brudu z podłogi i bardzo często po prostu sobie tylko tak wizualnie patrzę, że dobra, już jest podłoga, ok, to sobie go wyłączę. Jeżeli są miejsca, na przykład pod krzesełkiem dziecka albo w przedpokoju w zimie, na pewno będzie się nanosić dużo piachu, czy jak wprowadzamy wózek do mieszkania, no to też często coś tam z tego wózka spadnie. Ten odkurzacz ma też funkcję taką, że możemy przycisnąć jeden z guzików i on wtedy zrobi takie kółko 1 metra kwadratowego wokół siebie. Jeżeli coś stoi na przeszkodzie, to oczywiście się odwróci i to kółko będzie odpowiednio mniejsze, no ale można tak jakby punktowo, miejscowo posprzątać też jakiś fragment mieszkania, co jest naprawdę super, bo używam tego do czegoś, co uważałam na początku, że jest minusem, ponieważ odkurzacz ten wjeżdża na matę ze skip hopa, mimo że jest ona takiej samej wysokości jak nasz dywan z Ikei, ale na dywan z Ikei nie wjeżdża i się od niego odbija. Jeżeli macie dużo dywanów w domu, bo wam na tym zależy, warto zainwestować w modele, które wjeżdżają na dywan. Najpierw byłam zła, że on na ten dywan nie wjeżdża, ale z perspektywy czasu uważam, że to jest super, ponieważ na dywanie mogę postawić wszystko, co by mi przeszkadzało. To jest tylko robot, oczywiście, że on wjedzie nam pod stół, ale jeżeli mam zasunięte 2 krzesła, to będzie miał problem wjechać, jakby mam węższe krzesła niż ten robot. Jeżeli mam na przykład, nie wiem, suszarkę, wiecie, nie wiem, jakieś zabawki Antka, to szybko przed wyjściem mogę szybko wszystko rzucić na ten dywan. No i to jest tak jakby, wiecie, baza, miejsce, takie wyspa, na którą nie wjedzie ten odkurzacz. I bardzo często też właśnie korzystam z tej funkcji czyszczenia po okręgu tego 1 metra kwadratowego, że stawiam sobie ten odkurzacz po prostu na ten dywan i on sobie robi to kółko po dywanie. Nie odkurzy tego dywanu tak dobrze jak zwykły odkurzacz i dlatego jeszcze co parę dni, raz na kilka dni wyciągam nasz
normalny odkurzacz i tak naprawdę odkurzam w domu tylko ten dywan, bo pod wszystkie inne rzeczy, mimo że czytałam, że niektórzy właśnie muszą i tak raz w tygodniu odkurzyć zwykłym odkurzaczem, powiem wam, że mamy tak mieszkanie jakby właśnie zaprojektowane, wiecie, idealnie pod rumbę, że pod wszystko nam wjeżdża, właśnie podjeżdża nam pod kanapę, szafki stoją nam bezpośrednio na podłodze, dlatego nie mam tam jakiejś przestrzeni, żeby musiała wjechać. Oczywiście jak będę robiła jakieś większe sprzątanie, no to te szafki odsuwając odkurzę szybciej ręcznym odkurzaczem niż będę puszczać tego rumbę, żeby mi tam wjeżdżał we wszystkie zakamarki. No ale właśnie wjeżdża nam pod szafki w kuchni, w takie miejsca bez problemu, łazienkę odkurzy, wjedzie też pod toaletę, bo mamy wystarczająco wysoko zawieszoną, dlatego nie muszę na co dzień zupełnie korzystać z tego normalnego odkurzacza. Odkurzacz składa się na dole z takich dwóch okrągłych szczotek, jednej większej, drugiej mniejszej, które zbierają brud z podłogi oraz takiej małej szczotki obracanej, zamieszczonej na boku, która pozwala też wymieść wszystkie ewentualne brudy z kątów naszego mieszkania. I tu jest taki jeden minus, którym warto moim zdaniem powiedzieć, że te szczotki trzeba co jakiś czas wymienić. Oczywiście tam producent pewnie zaleca co miesiąc albo co 3 wymiany. Tak naprawdę najlepiej moim zdaniem to po prostu obserwować, bo każde mieszkanie jest inne, jakby stopień zużycia myślę, że będzie zupełnie inny, więc warto po prostu te szczotki obserwować. Do zestawu mamy dołączony też specjalny taki grzebyczek i nożyk, który pomaga nam oczyścić w razie czego, jeżeli zaplączą się tam jakieś włosy. Co jakiś czas producent zaleca odkręcenie też śrub i wyczyszczenie po prostu w środku tego robota. Mimo że on jeździ codziennie, a czasami nawet 2 razy dziennie, zawsze jestem zdziwiona, jak dużo śmieci jest w stanie zebrać tak naprawdę takiego kurzu. No i oczywiście w tym pojemniku, którym zbiera się też ten brud, znajduje się filtr, który też od czasu do czasu należy wymienić. I jak dobrze pamiętam, koszt tych szczotek to jest chyba 50 albo 70 zł i one są sprzedawane w zestawach po 2, więc to jest chyba 140 albo 100 albo 140 zł. Także to jest odkurzacz, który też trzeba później jeszcze troszeczkę inwestować, mimo że nie mamy tych worków wymiennych, no to mamy szczotki wymienne, no i ten filtr, chociaż mówię, szczotki moim zdaniem najważniejsze to obserwować i myślę, że najczęściej będzie się niszczyć ta mała, biała, obrotowa szczotka, która niestety, ale uderza o wszystko w domu. No i myślę, że ona najszybciej będzie najbardziej zniszczona. I ostatnia rzecz, o której warto powiedzieć, to to, że to jest tylko maszyna. No i zdarzają się też sytuacje, że na przykład wychodzę na spacer, wracam, patrzę, gdzie jest Henio, bo nasza rumba nazywa się Henio, czemu go nie ma na stacji dokującej i na przykład widzę, że jakoś niefortunnie zjeżdżając z maty trafił od razu na przykład na dywan, zaciął się, no i on wtedy sobie woła, że przesuń mnie na inne miejsce i kliknij znowu jakby czyść, no i on wtedy sobie rusza i sprząta dalej, no ale jak nas nie ma w domu, to oczywiście nikt nie podejdzie. No i z tego, co niektóre z was pisały, że potrafi się blokować, u nas właśnie potrafił wjechać między nogi z krzesełka do karmienia, dlatego krzesełko też zawsze stawiam na dywan i to też powoduje, że wiem, że jest mniejsze prawdopodobieństwo, że on się gdzieś tam po prostu zatrzyma. No ale tak jak mówię, to jest tylko maszyna, zdarza się mu nagle ogłupieć w jakimś rogu, że nie umie się odbić i oczywiście fajniej by było w domu, chociaż nie należy ten odkurzacz do najcichszych i nie jest to taki odkurzacz, który sobie puścicie i spokojnie on będzie po cichutku jeździł, odkurzał, a wy sobie obejrzycie film. Dlatego też odkurzę, jak wychodzę z domu. No i mówię, to jest tylko maszyna, więc zdarza mu się gdzieś tam w kącie zaciąć, ale na te 2 miesiące zdarzyło mu się to 2 czy 3 razy, także myślę, że to jest do przeżycia. Także jeżeli się zastanawiacie, to ja mogę wam serdecznie go polecić, ale warto też wiedzieć o minusach. No i jeżeli macie na przykład właśnie zwierzęta albo dużo dywanów, no to warto popatrzeć też na te droższe modele. Tak jak mówię, ja jestem z mojego zadowolona, bo to, czego od niego wymagałam, spełnia w 100%. Fajnie by było mieć teraz też ten drugi model, co myje podłogi, no ale już bez przesady. Mopem mogę spokojnie przejechać, więc dziękuję wam serdecznie za uwagę. Mam nadzieję, że recenzja wam się podobała. Jeżeli o czymś zapomniałam bądź czegoś nie powiedziałam, no to oczywiście zadawajcie pytania w komentarzach, to chętnie wam odpowiem. Do zobaczenia w następnych filmach. Pa, pa!